Hola, hola gente, ¿cómo están? Acá Tomás, hoy les traigo otro review, esta vez de otra caja NOA. Hace un tiempo en mi canal hice un review y un soundtest de la caja NOA de la serie DC, que de hecho es la misma batería que ocupo actualmente, que pronto haré un review de ella. Esa caja estaba hecha de álamo, tenía 8 afinadores por lado, era bastante buena por el precio. Pero ahora hice un salto y me pasé a la línea que es la tope de gama hasta el momento de NOA Drums. Esta es una caja NOA Pure de aluminio. Tiene un espesor de 1.2. Tiene este acabado que es muy bonito. Ahí, no sé si se puede apreciar por dentro. Parece de brass, pero en realidad es aluminio. Tiene estos looks muy parecidos a los de Sonor o algunas series de Mapex que usan. Tiene este tipo de aros que tienen una vuelta hacia adentro. Son muy parecidos a los Aros Soundcraft que están en las líneas de Tama, en la SLP, Soundworks y eso, si no me equivoco. De esas dos líneas hacia arriba de Tama tienen este tipo de aros. ¿Para qué sirven? Controlan mucho los armónicos y dan un rimshot muy potente. Ahí pueden ver una parte del tirabordona y ahí pueden ver la otra parte. En general, una caja muy buena por el precio, me gustó mucho. Tiene un sonido seco, no tanto armónico para ser metálica, por así decirlo. Así que en general muy buena caja y ahora los dejo con el Soundtest.